Yo, what's up guys? Welcome to the Z4 Creator Studio. Oke, di video kali ini gue akan mainkan Angry Birds Go di joystick ya. Kalau di video ini kedengaran kayak kontraktor lagi bangun itu, sorry ya. Soalnya seberang rumah gue ada yang mau bikin itu atau nggak suara AC. Oke, gue mainnya di joystick. Ya lumayan kan, di PC juga ini. Bisa buat di handphone, tapi di iOS nggak tahu deh gue. Oke, langsung aja kita mulai. Di sini gue udah latihan. Kalian bisa kedengeran nggak ini? Splat the fruit, oke? Oke. Tarik. Splat the fruit, oke. Splat the fruit. Ayo terus. Ayo. Kita ya. Oh shit. Kelewatan mulu bos. Yang susah sih. Mati anjir. Sukses. Oke. Ini lumayan seru ya menurut gue ya pakai joystick. 2,5. Bisa gitu ya? 2,5. Gara-gara terlempar doang. Sekarang waktunya balapan. Let's go. Yes. Cuman gua doang yang paling kecil. Ya udah deh. Kian gua doang yang paling kecil. Sekarang saya upgrade. 1, 2, 3. Jauh. Bye bye. Ntar gua ngebutnya ntar. Ya elah. Waktunya ngebut. Awas guys. Elah. Hancur ini mobil gua. Cara ngepot gimana ya guys? Komen di bawah dong, cara ngepot di mana sih? Nang. Game cuma balap-balapan gini doang, gak ada seru-serunya. Oke. Apakah ini? Hollywood. Apa? Semi creamer. Apa itu? Buka. Oke. Kita back. Kita mulai lagi. Wah, versi yang ini yang item yang bom ya kalau nggak salah ya. Yang bom. Yang ini sama-sama 60 cc. Wah, dia duluan tuh curang. Oh shit. Gua harus ngebut nih. Gua bisa membalap. Anjir. Oh shit, dia membalap dong. Yang seru-seru pas lawan bos doang ini yang bos. Kenapa dia bisa mati sendiri ya? Kalau ngebut. Ngebut, ayo ngebut. Oh, kalau dia kayak ngedrift gitu, terlalu lama dia bisa berhenti. Udah menang deh. Syukur, terlalu gampang. Cuman gara-gara kelempar doang, 2,5 lagi. 2,5 lagi. Nangis, syukur, nangis. Nangis dah.
Bisa pakai yang bom. Oke, karena invisible at level 3. Gua baru level 2. Oke, kita langsung mainan lagi yang bom. Wah, ini yang sorry guys, ada iklan gitulah. Anjir, gua paling kecil. Oh enggak deh. Iya bener, gua paling kecil anjing. Anjir, apaan nih? Apa sih? Maunya apa sih? Gue paling astaga. Pakai jalan pintas. Syukurin loh. Bukan jalan pintas loh. Ayo ngebut. Kan tetep aja gue juara 4 anjing. Wah nggak bisa itu. Wah, gue harus upgrade. Kecepatan. Wah kurang. Ini 400. Oh bisa sih. Sorry guys, tadi webcam gua mati. Kok webcam sih? Temen-temen punya webcam baru. Wow. Oke guys, sampai sini dulu videonya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you on next video. Bye bye, bye bye, bye bye guys, bye bye.